Mačči s tezmert-inu neɣ s lǧehd-inu, s Ṛṛuḥ n Ṛebbi ɛlayen. Yal tiɣilt ad teknu, adrar ad yernu, ad lewḍa ar uɣalen. Atmaten tiyessetmatin ɛzizen, mreḥba yes-wen ɣer tedwilt-agi tamecṭuḥt. Ttmenniɣ ad tili d ssebba n lbaraka i yal yiwen akked yal yiwet. Yura deg wawal n Sidi Ṛebbi di Lemtul 25:25, yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi lexbar yessefraḥen i d-yettasen si tmurt ibeɛden, am aman isemmaḍen i terwiḥt yeffuden. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ, neɣ bɣiɣ ad m-d-iniɣ, llant teswiɛin i tudert-nneɣ, ula d taḍsa, ma yella nettaḍsa aṭas, neqqar ncallah d lxir. Ula d taḍsa, mi ara nettaḍsa, tikwal nettaggad ad tili d taḍsa n diri, neɣ d taḍsa n ccer, neɣ iban taḍsa-agi ad d-tawi lḥaǧa n diri. Akka i nettxemmim nekni d imdanen, aytmaten, tiyessetmatin ɛzizen. Mačči kan d ayagi, ula d Dawed yeqqar-d dakken aṭas i d-yeqqaren: "D anwa ara ɣ-yesferḥen, a Sidi Ṛebbi? Cerq-d s nnur n wudem-ik, a Sidi Ṛebbi." Dakken aṭas n yimdanen ad ttqelliben ad ferḥen, aṭas n yimdanen ad ttnadin i wakken ad afen sseɛd, ad ttnadin yimdanen i wakken ad nnecraḥen, ur ufin ara. Amdan yettɛici di le stress, yettɛici di leḥzen, yettɛici yeɛya, yettɛici yefcel. Mi bɣiɣ ad k-d-iniɣ, kečč yellan d mmi-s n Ṛebbi, kemmini yellan d yelli-s n Ṛebbi, tzemreḍ ad tcunjiḍ tameddurt n dagla-k s liman n dagla-k. Ma yella tumneḍ, akka i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi, ma yella tumneḍ ad twaliḍ tamannagt n Sidi Ṛebbi. Ay atmaten, tiyessetmatin ɛzizen, Ṛebbi yezmer ad yexdem lferq di tmeddurt n dagla-k, axaṭer tumneḍ, axaṭer tettamneḍ, axaṭer tesɛiḍ confiance di Sidi Ṛebbi. Yella yiwen n lpasaj deg wawal n Sidi Ṛebbi di Ḥizqyal, yiwet n teqsiṭ meɛrufen ayendin, nessen-itt akk, di Ḥizqyal 37, yeqqar-d dakken Ḥizqyal yella ufus n Sidi Ṛebbi fell-i, dɣa yessufeɣ-iyi-d ṛṛuḥ, iṣubb-iyi ɣer yiwen n wemkan, ay atmaten, tiyessetmatin, ulac deg-s tudert. Anda yeṭṭal ad iwali les cadavres, ad iwali iɣessan, ad iwali iqerra n yemdanen, ad iwali ifassen n yemdanen, lameɛna qquren, lameɛna ulac deg-sen tudert. Awal n Sidi Ṛebbi yeqqar: "Yumer-iyi-d, yumer-iyi-d i wakken ad ten-waliɣ akken ilaq lḥal. Yumer-iyi-d i wakken ad sen-d-zziɣ, imi aṭas i yellan ɣef wudem n lqaɛa-nni, u yerna qquren ayendin." Twalaḍ, qquren aṭas, lmeɛna-is teffeɣ tudert deg-sen, lmeɛna-is ur d-iqqim acemma. Llant teswiɛin, ay atmaten, tiyessetmatin ɛzizen, di tmeddurt-nneɣ, nettwali lḥala-nneɣ, nettwali lxedma-nneɣ, nettwali ixxamen-nneɣ, nettwali dderya-nneɣ, d akken ulac tudert, ulac d acu ara k-yesferḥen, ulac d acu ara k-iɛezzin. Am akken-nni llant teswiɛin anda teddikurajiḍ, anda xas ad tettẓallaḍ, xas ad tessawaleḍ i Sidi Ṛebbi, mi zdaxel-inek teɛyiḍ, zdaxel-inek tqellqeḍ, zdaxel-inek tugadeḍ. Mi awal n Sidi Ṛebbi yettkemmil, yeqqar-d, ay atmaten, tiyessetmatin ɛzizen, Sidi Ṛebbi yenna i Ḥizqyal, d acu s-yenna? A mmi-s n bunadem, ad d-ḥyun iɣessan-agi? C'est une question, a gma, c'est une question, a weltma. Est-ce que di lmefhum n linsan, di lmefhum n umdan, est-ce que dɣa d ṣṣeḥ ad d-tuɣal tudert? Est-ce que dɣa d ṣṣeḥ, isem-is, ad yili wejdid? Est-ce que dɣa d ṣṣeḥ ad yili ubeddel di tudert-iw, deg uxxam-iw, di la situation n dagla-w? Wa nhedder ɣef Sidi Ṛebbi d anezmar, Sidi Ṛebbi yezmer ad yexdem des miracles, Ṛebbi yezmer ad yexdem aṭas n leḥwayeǧ, mi tikwal, ay atmaten, tiyessetmatin, ur nettamen ara yezmer Ṛebbi ad yexdem annect-agi akked yemdanen nniḍen, meɛna akudi ur cukkeɣ ara. Acuɣer, ay atmaten, tiyessetmatin ɛzizen? Iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi dakken, iqqar-d si lqella n liman n dagla-nsen ur yexdim ara ula d yiwet n lmuɛǧiza di temdint-nni. Ur uminen ara belli Ṛebbi yezmer ad yexdem taɣawsa. Mi, ay atmaten, tiyessetmatin ɛzizen, Ḥizqyal yerra-d i Sidi Ṛebbi, acu s-yenna? Ur s-yenni ara Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi tzemreḍ, neɣ Sidi Ṛebbi zemreɣ, neɣ zemren. Mi yenna-d imeslayen-agi, am akken i ten-id-neqqar kan nekkni yal ass, ay atmaten, i tudert-nneɣ n yal ass, d akken d Ṛebbi i izemren. Yenna-yas: "D keččini i yeẓran, a Sidi Ṛebbi. يا سيد الرب أنت تعلم." A Sidi Ṛebbi, keččini i iɛelmen. Ccɣel yebɣa ad iḍeqqer la responsabilité n dagla-s. D akken a Sidi Ṛebbi tiwiḍ-iyi-d ar wemkan-agi, nekk ur ẓriɣ acemma. Ur ɛlimeɣ ara Sidi Ṛebbi ma ad tili tudert neɣ ulac, mais Sidi Ṛebbi, aytmaten a tiyessetmatin ɛzizen, yefka la responsabilité-agi i Ḥizqyal. D acu s-yenna? Yenna-yas, kmaṣi mmeslay, profitizi-d ɣef yiɣsan-agi, d acu ad sen-tiniḍ? Slet-d ay iɣsan awal n Sidi Ṛebbi. Iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, aytmaten a tiyessetmatin ɛzizen, tudert akked lmut ɣef yixef n yiles i tella. Ass-agi bɣiɣ ad tprofitiziḍ deg yisem n Lmasiḥ ɣef tudert-ik, ad tprofitiziḍ ɣef tmeddurt-ik, ad tprofitiziḍ ɣef warraw-ik, ɣef uxxam-ik, ɣef l'entourage i k-d-izzin. Xas akken i tettwaliḍ ulac tudert, ulac acu yesferḥen, proclami leḥwayeǧ positif i wakken ad ten-twaliḍ deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Dagi awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-as dakken i Ḥizqyal, kmaṣi hḍer-d s imeslayen n tudert ɣef lmut. Bɣiɣ ad k-ankurajiɣ, neɣ bɣiɣ ad kem-ankurajiɣ, a weltma, a gma, i wakken ad tprofitiziḍ ɣef tudert n dagla-k tudert. Au nom de Jésus, refusiɣ kra n lmut yellan deg uxxam-iw, yellan di tudert-iw, yellan deg uxeddim-iw. Ugiɣ le découragement, ugiɣ facal, ugiɣ ɛeggu, ugiɣ leḥzen, ugiɣ l'angoisse. Proclami tura di dqiqa-agi s yisem n Lmasiḥ s tudert. Ini-as deg yisem n Lmasiḥ ad ɛiceɣ tudert, deg yisem n Lmasiḥ ad waliɣ lxir, ad waliɣ afus n Sidi Ṛebbi, ad waliɣ tiggura llint-d, ad waliɣ lxirat n Ṛebbi feggḍent-d ɣef tudert-iw, ɣef uxxam-iw, ɣef dderya-iw. Deg yisem n Lmasiḥ ur ttwaliɣ ara s tmuɣli négative, ur ttwaliɣ ara anagar lmut, meɛna ad waliɣ tudert, ad waliɣ abeddel, ad waliɣ Sidi Ṛebbi yettḥerrik lumurat, ama deg uxxam-iw, ama di dderya-iw, ama di twacult-iw, ama di tmurt-iw, s yisem n Lmasiḥ Yasuɛ. Awal n Sidi Ṛebbi yeqqar d akken iɣsan-nni kkren-d, Ḥizqyal yebda ay yettprofitizi, dɣa am wakken tella zznezla neɣ yella uḥerrek, dɣa iɣsan-nni bdan ad ddukulen i wakken-nni ad d-tuɣal deg-sen tudert. Ɣef annect-agi a gma, ɣef annect-agi a weltma, je t'encourage deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ur ttwali ara s wallen n lǧetta neɣ ad teɛyuḍ. Ur ttili ara akka am Pierre yella yettmuqul ɣer Lmasiḥ, iteddu ɣef waman, taswiɛt kan yeṭṭal ɣer l'entourage-nni i s-d-izzin, dɣa yeɣreq. Bɣiɣ ass-agi ad k-ankurajiɣ i wakken ad tiliḍ d win ara ihedṛen s tudert ɣef la situation n dagla-k, ɣef uxxam-ik, ɣef warraw-ik, ɣef tudert-ik, i wakken ad tili tudert deg yisem n Lmasiḥ Yasuɛ. Ǧǧiɣ-k di lehna d lxir a gma, Ṛebbi ad yili akked-k.